INM channel nahung lut kit jeh in nachunga amasapen in kipa thu kahin seiyin. Tuni jong video nomtah khat, thusim tahtah ahin, hiche film a hung kitho ahin. A film min ahile Silence kiti ahin. Hiche video recap nabol kit u hitin. Christian ho cham, Japan gam a phat masa laiya Christian ho ana kisugenthei nau chu ahin, hijeh chun nang jong apatna apatna achaina gei hoitah a nangai in, nangai in, chuteng le hiche channel a dinga thah nahin lungset tah in hiche channel hi subscribe nahin bolpeh dingin kahung taovin ahi. A video hung kipat pat chun Sebastian le Garoff teni loicha chu hung kimun ahi. Amani hi Japan gam a oijal hon Gustavo kitipa hi goldoh dinga kigel lhahna nei lhon ahitai. Hiche Gustavo kitipa hi thempu ahin, hiche Japan gam a hi ana kalsonga aman Pathen thu ana lhangsam ahi. Chuteng le hiche lai phat na hi Japan gam a hin sorkar, Japan government in Christian ho hi gentheina tincheng atahsan nau, anungsung atahsan nau aseilep theina dingun, Jesu Christa aseilep theina dingun engbolna tincheng ana peuvin ahi. Abang khat loi chu thing cross chunga akhai uvin, chuteng le twisa pu adonsah uvin, Jesu Christa seilep dinga chun ana tem jeng uvin ahi. Hiche lai phat na Gustavo keuseh louvin, hiti tobanga chun Christian, Japan gam a um Christian ho mi tampi chun gentheina hahsatna atouvin ahi. Hiche lai hin Gustavo jong hi ama hi thempu ahina chun, sepai ho chun ama hi achangtah in ana dong jiuvin, nangma hiche naseilep ma ahile amaho jouse jong hi huhhinga um ding ahi, amaho jouse kilhadoh ding ahi, ana ti jin ahi. Ahinla Gustavo in hiche Christa katahsan hi kaseilep lou hel ding ahi, keima engbolna tincheng in neibol uvin, chuteng le hiche kathohna jong hi neihap be peh uvin tin, atahsanna chun adingdet jing nalai in ahi. Alangkhat na lekha khat amu nauva chun Gustavo kiti amani oijapa jong hin Christian anungsun tai, atahsan aseilep tai tin lekha ana hin thot in tin alamkai hovin aseipeh uvin ahi. Ahinla Sebastian le Garoff kiti teni vang chun amani vang chun atahsan lhon pon, amani tah che lhon ding chun akigo teitei lhon in ahi. Amani jong ngaman mi ho toh akilhon tauvin, kong chunga chun akitol tauvin ahi. Ache uvin ahile amani jong hiche gentheina mun, hiche Japan mun chu alhung lhon tan ahi. Hiche Japan mun alhung lhon chun Christian tampi toh akimuto uvin ahi. Hiche Christian ho chun amani ahung lhun lhon a chun hiche gam a Christian te akisugentheina ho jouse asei soh kei uvin, chuteng le amahon, amaho tahsanna guhthim chacha kiloikhomna abol uva Pathen guhthim chacha ahou jong chu aseipeh lhon in ahi. Chuteng le hiche government in, Japan government in hiche Christian um, Christian ho kiselna, he ho, Christian ho umna seidoh ho chu kipaman tampi pi ape ji e ti jong chu amani chu aseipeh tauvin ahi. Sebastian loicha teni jong hiti tobanga genthei hahsatna lah a amahon atahsan nau atudet jing jing, Christian ho atahsan nau atudet jing jing lhon chu amu lhon phat in amani jong akitilkhou lhon lheh jeng in, chuteng le amani jong thahatna anei lhon in ahi. Hiti tobanga Japan sepai hon Christian ho asugenthei jing jeh u chun, hiche Japan gam a um Christian ho chun Sebastian teni loicha chu apuidoh uvin ajingkah in, in khat na apui tauvin ahi. Hiche laiya chun ko khat aumin, amahon aseipeh uvin, itiham khat na mi khat nahet khah lou khat ahung a ahi ahile, gangchel a hiche lai mun a hi nakisel lhon ding ahi, tin aseipeh tauvin ahi. Hitia amahon asei phat na chun Sebastian teni loichan jong hiche lai gam a Christian ho gentheina dan chu amuchen lhon lheh jeng tan ahi. Amani jong hiche laiya Christian ho toh phatecha in aumkhom uvin, chuteng le kithopina thei chan in akithopi lhon in, chuteng le Pathen thu hilna thei chan in ahil lhon in, chuteng le amaho thusei ho jong ngaipeh thei chan in angaipeh lhon in ahi. Hitia amani hiche laiya aum lhon lhon hi akhop lhon lheh jeng tan ahi. Ajeh chu neh le chah jong um tapon, chuteng le alangkhat na ahung khol lhon pen tah Gustavo kitipa jong hing mong mong ham ahilouva le thi hitam ti jong hi amani jong khatvei kom le alungsei di lhon tan ahi. Hitia amani jan a aum pet lhon ahin, polanga kona mi khat in ahung kouvin, chuteng le neihung panpi uvin tin ahung kou lhon tan ahi. Sebastian in jong aloipa komin aseiyin, hiti tobanga panpina hung ngai, panpina hung thum ho chu iti keiman kanot thap thei ding ham atin, aman jong aloipa Garoff kitipa chu ana dalhan, achangseh in konga ana kitol doh in, chuteng le agal langa kho a chun ana che tan ahi. Hiche lai hin ama jong aphatecha in agalhung in, hiche khomite koma chun Pathen thu asei tan ahi. Hitia Pathen thu asei hin mipi ho chun angainom thei lheh jeng uvin ahi. Chuteng le amahon adoh nauva chun, iti phat le Pathen in hiche kagenthei nau ahilou le hiche kisugentheina a kona hi eihuhdoh ding ham, iti tah le eipanpi ding ham tin ama koma chun ana sei uvin ahi. Nilhah khat hi Sebastian jong mun khat a atou pet tah in ngaman mi khat ahung in, amapa hin Pathen thu ahung dong in ahi. Sebastian in jong Pathen thu hoitah in aseipeh in, hitia kihoulim lhai lhon pet tah hin, hiche ngaman pa chu akoma kona chun phalou helou a chun apotdoh tan ahi. Ajeh chu ama jong Pathen tahsan mihem tah khat ana hi in, Pathen tahsan tah khat ana hi in, ahinlah hiche atahsan jeh a, ajinu ahin chuteng le achate sepai hon meiya ahingsan a ana hal jeh uva aman jong atahsan ahi, ana seilep kha ahitai. Alangkhat a sepai ho jong in hiche kho a chun Christian ho aume ti hi ana hedoh kit tauvin ahi. Hijeh chun khomipi ho chu akhom uvin, hiche nangho lah a Christian akisel ho chu aganna thei pen a nahin seidoh lou diu. Ni thum kape diu, ni thum kah nahin seidoh lou uva ahile keima namphu a kahung hol ding u ahi, atiuvin ahi. Hitia asei phat un chun amaho jong akihou uvin, hiche Sebastian le aloipa chu pehdoh ding chu ada uvin ahi. Ajeh chu amani in jong amaho kithopina thei chan a akithopi jeh uva chun amaho in jong alungset uvin ahi. Hijeh chun amaho lah a mi li chu ahung kilhengdoh uvin, ama noptah in ahung kipedoh uvin, hiche Sebastian le aloipa khel a chun sepai ho koma chun ahung kipedoh tauvin ahi. Hiche Sebastian teni khel a hung kipedoh ho lah a mi khat chun Sebastian koma hiche cross neo ana koi ding ding chu apen ahi. Hiti tobanga atahsan u hi Sebastian teni jong amu lhon in Pathen athangvah lhon in ahi. Chuteng le ipi dinga Pathen hitobanga hi hahsatna patepna hi amaho hi apeh ham ti amani jong alung adong lhon in ahi. Hijeh chun amahon jong hiche ahung kipedoh ho chu Jesu Christa mai chu akenga achot pha ding uvin, a test khatna pen pa chu ahin pe tauvin ahi. Hichea hin amaho jong achon uvin ahi. Chuteng le ani channa chun hiche Pakai Jesu Christa cross chu amahon thil aset khum kit ding uvin ahin seipeh kit tauvin ahi. Hichea hin tehse pu ahin chuteng le aloipa hin abol thei lhon pon ahi. Ahinlah alah uva ngaman pa vang chun jangpet in Pakai Jesu cross chu thil aset khum jeng in ahi. Chuti chun amaho hiche Pakai Jesu Christa seilep lou jouse chu twi lah chun ahin puidoh uvin, mipi ho jousen jong ahung ve uvin ahi. Amaho twi lah chun thing chungin akan uvin, chuteng le hiche twi hung kinong chu amusah tauvin ahi. Hiche twi kinong in hiti tobanga genthei tah a anuh jou uvin, amaho hi ahing, athi dih dih ho chu ahingsan a chun hiti chun mei in ahal dih kit tauvin ahi. Hiti tobanga agenthei nau chu Sebastian in amu phat in aloipa koma chun, hiche Christian ho hin atahsan nau aseilepna ding uva hi tilkhou ding chuteng le seipeh ding ahitai. Ahilouva ahile amaho ahinkho achan lou, achan lou, agenthei behseh jeng tauve atin ahi. Alangkhat a amani jong sepai hon ahin hol jing lhon phat in aman jong aloipa koma chun aseiyin, amani jong aumna mun adalha lhon in, mun chom chen ache lhon in Gustavo kiti a-oi apa chu aga hol lhon tan ahi. Chuti chun Sebastian jong hiche twikol khat ahung lhung tan ahi. Hiche lai twikol a hi Gustavo kiti pa hi ana um ahin, ahinlah Sebastian galhun ahin, hiche lai mun a chu koimacha ana um tapon, khogem in ana kidalha tan ahi. Sebastian jong hiche lai twikol a chun chomkhat achangseh in aum den tan ahi. Neh ding jong anei pon, chuteng le chena ding jong ahe tapon ahi. Phat chomkhat jouvin hiche ngaman mipa chun Sebastian chu ahung tohdoh kit tan ahi. Amani jong chomkhat aum khom lhon in, ahinlah phat chomkhat jou hin hiche ngaman mipa chun Sebastian chu sepai ho koma chun akijohdoh tan ahi. Hiche Sebastian jong chu sepai ho chu aman uvin ahile, ama jong hiche akhovel, ama umna vel a khomi ho mi tampi jong amat ho chu toh ahin sukhom tauvin ahi. Amaho jong sepai hon amat vang chun akitai lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu amaho thi jongleu hiche Pathen toh umkhom ding kahi tauve tin, amahon hiche lungmonna chu anei uvin, khat le khat chu kitilkhou to uvin ahi. Hiche ahin mat ho lah a chu sepai pa in Sebastian chu ahung kaidoh in, ama koma chun asei, hiche Christa Pathen natahsan naseilep ngei ngei ahi ahile, hiche lai nang seh seh nasohchat lou ding, hiche lai muna town sunga um mihem jouse jong keiman kalhadoh ding, chuteng le chamlhatna kapeh ding ahi, atin ahi. Ahinlah Sebastian in hiche ahung chun ana nom deh pon ahi. Atahsanna ana seilep pon ahi. Hiti chun sepai pa in jong asei, nangpa hi Gustavo sangin nangol joh e. Ajeh chu Gustavo in hitia kasei uva chun aman ana seilep tan ahi, atin ahi. Ahinlah Sebastian in Gustavo chungchang hitia asei chu atahsan pon ahi. Ajingin Sebastian jong mipi ho lah chun ahin puidoh tauvin ahi. Hiche mipi ho lah a ahung doh in Sebastian in, hiche Japan gam a Christian ho hi panna um mong mong poi jeh, hiche Japan gam a Christian hilou hi akan poi ti ama jong amu chen in ahi. Ama jong hiti chun jail a akoi tauvin ahi. Hiche jail a akoi nauva hin, aman ngaman mipa chu amudoh tan ahi. Hiche ngaman mipa chu achangseh in mun khat in aum in ahi. Ama alung adong lheh jeng. Ajeh chu hiche jail sunga um Christian ho jeng jong hiche ngaman mipa hin phat jousea Pakai Jesu Christa asei le ama atahsanna alep alep asei le asei le jeh a amaho jong hin amapa hi aumkhompi nom lou ahitai. Hijeh chun Sebastian jong hiche pa, hiche ngaman mipa koma chun achen. Ahile hiche ngaman mipa jong chun phat agom kom akilah in ama koma chun ngaidam akithum in, chuteng le Pathen koma ngaidam akithum theina dingin thuhilna angai tan ahi. Chutin Sebastian jong ama jong Pathen tahsan tah, hougut tah ahina chun ama jong, aman Pathen thu ahil in ahi. Chutin ngaman mipa jong chu Pathen toh kichamna chu anei kit tan ahi. Hiti tobang aman Pathen toh kichamna anei phat na chun, hiche ngaman mipa chu sepai hon ahin koudoh kit uvin, amapa Pakai Jesu lim chu akenga achot pha dingin aseipeh kit tauvin ahi. Ahinla hiche hin aman hinna dihtah anei phat na chun, lungmonna dihtah anei phat na chun, hiche Pakai Jesu Christa lim chu akengin ana chot pha tapon, ana da tan ahi. Hitia aman akenga achot pha lou phat na chun sepai hon amapa chu, hiche Christian, hiche koi hijongle asei lep lou jouse hiti tobanga kibol ding ahi ti vetsahnan alol ana tan tauvin ahi. Ipi akibol lai hiche Sebastian hin Pathen asei lep, atahsan hi asei lep lou ding ahi ti sepai hon amu phat un ama hin twikhanglen pang langin ahin puidoh kit tauvin ahi. Hichea hin khochom a kon mihem tampi ahin pui kit tauvin ahi. Amahon abonchauvin bol in akan uvin hiche kong neo khat chunga chun akoidoh tauvin ahi. Hiche Sebastian in amu phat na chun aloipa Korab jong jao ding ham ti, gave ding atin ahile sepai hon ana jaovin ahi. Hichea hin Korab chu sepai hon adong uvin, hiche natahsan nasei le ma le hiche laiya bol a ken ho kalhadoh ding u ahi atin ahi. Ahinla Korab in hiche chu sei lep louvin ama jong twi kila chun alhailut in hiche bol a ken ho chu Christian ho chu ahuhdoh ding atin ahile twi athu val jeh a chun ahuhdoh jou tapon ama jong ana thi lo tan ahi. Hitia thilsoh ho amu phat un Sebastian jong alung ana lheh jengin ipi, i ati le tuchan a hi Pathen hi thipbeh a um nalai a, Pathen imacha abol lou ham tin Pathen koma kiphin anei tan ahi. Alangkhat a aloi ho jouse dinga chu ama jong apon abehseh jengin ama jong akap kap jeng tan ahi. Ajo jo in Sebastian in jong Gustavo ahol jing pen pa chu akimupi tan ahi. Ahinla ama akimupi alung adong lheh jengin ahi. Ajeh chu Gustavo jong hin atahsan ana sei le ama hiche monks a ana pang ahitai. Ama amu phat un Sebastian jong alung ahang lheh jengin ama chu el el in ahou jing tan ahi. Gustavo in aseiyin, hiche kagentheina, kathohgimna asan val phat na hiche katahsan hi kana sei le ahitai. Ajeh chu tua kaven ahi a le, hiche Japan gam a hin Christian ho hi panna bei ahi bou uve. Christian hi alahna ding aumpoi tin aseiyin ahi. Hiche Gustavo kiti pa hi kum 15 langpi hi hiche Japan gam a monks na hi ana toh ahitai. Chuteng le amin jong Sawano Chuan tia asah u ahitai. Ama hi hiche a hin monks na atongin chuteng le medical lang hin chuteng le astronomy lang hin lekha tampi ana sun tan ahi. Chuteng le Gustavo in Sebastian kom in asei kit in, hiche Japan gam a Christian ho hin atahsan nau hi asei lep u angai tai. Hiche tahsan asei lep lou a, ahinkho amo achan chan lou ding u ahitai. Christa jal a ahinkho ato lou ding u ahitai. A give up ding u ahitai tin aseiyin ahi. Ahinla Sebastian in hiche gam a hiche Christian ho Pathen atahsan dan le Pathen na dinga akipeh dan, thi chan geiya atahsan nau long lou dan, ahat dan chu Gustavo kom a chun aseipeh in ahi. Chutin ama jong lunghang tah in Gustavo kom a chun ahung potdoh in, hiche amaho kom a chun, keima jong neikhai ding, neithat tauvin tin aseiyin ahi. Ahinla amaho in ama chu that louvin jail a umna mun mama a chun ahin lepui kit tauvin ahi. Sebastian jong jail ahung lhung kit tan ahi. Aman jan a hin hiche Christian ho kisugenthei kana o chu ajan ahi. Hitia amaho jong, sepai ho jong Sebastian jong ahung puidoh uvin ahi. Hiche Gustavo in aseiyin, hiche ho hin atahsan nau asei lep nom u ahin. Ahinla nangma in nasei lep lou a, ala amaho jong kasei lep lou ding u ahi tin ahi. Hiche Sebastian in jong hiche ta Christian ho athohgim genthei nau chu aven ahi a le, ama jong alona ji ahi tapon ahi. Hiti chun ama jong achen, hiche Christian ho asopi hon athohgim nau a kona akilhadoh theina ding u chun ama in jong hiche Pakai Jesu Christa lim chu achot pha tan. Sebastian in jong Pakai Jesu lim achot pha phat a chun ama jong hiche thohgim ho a kona chun a-ongdoh tan ahi. Aman jong Gustavo chu na atong khom in ahi. Aman thil le lo ho ima jouse ave le ahile, tuni chan geiya hi hiche Christian ho cross hen lang ahilou le Bible thu jong imacha hi hiche Japan gam a hin ahung kipolut kha hih lai e ti hi aman amuchen in ahi. Sebastian jong hiti chun Japan gam a chun kum sotpi a um in, hiche chun ateh athi den tan ahi. Ama jong athi in hiche Japan ho chonna dan a chun ama jong chu ana kihal dih tan ahi. Ahinla hiche athi a chun amaho cross khat Sebastian a kon a chun amu uvin ahi. Hiche a hin ama hin guhthim chachan Pathen vang ahou jing jing nalai e ti vang hi tahsan thei tah khat ahi. Hiti chun a video jong ahung kichai tan ahi. Sopi nahin ngai jing lai in, hiche Bible chang hi thah tah in ana geldoh kit in. Mark bung 8 chang 35 na a chun, Pakai Jesu ipi asei em tile, ijeh inem itile koi hile ahinna huhhing nom a chun achan ding. Ama vang koi hile keima jal le kipana thupha jal a ahinna chan a chun ahuhhing ding ahi. Hiche Pathen thu ahi. Hijeh chun tuni nikho in thi chan geiya Jesu nungjui ding, seilep lou dinga ikithahpeh doh kit ding hi ikitemna nom ahi. Achaina pen, achaina kei geiya lunglut tah a nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei. Hiche video jong naloi napai koma share nahin bolpeh ding kahung taovin ahi.